Orèng sè masyhur bâdâ è bhumè ghun terkenal è bhumè, tapè ta' terkenal bâdâ è langngè', ka'dinto belum tanto salamet è ajunanna Allah. Tapè bâdâ orèng sè masyhur è langngè', tapè tidak dikenal di bumi. Kadhâng èca'-koca'èn bân orèng, kadhâng harkat dan martabatnya tidak dilirik oleh orang, ka'dinto tandhâ wâlina Allah. Maka sombher kabhâghusân è dâlem Al-Qur'an bân di dalam sumber agama, ka'dinto pastè langngè'. Nah, termasuk peringatan malem arè mangkèn. Pegangan hidup kita èngghi ka'dinto Al-Qur'an, sè nontona kaulâ ajunan dâ' ka jhâlânna Allah, ternyata bhâsana ngangghuy nuzul. "Inna anzalnahu." Nuzul. Nazzalna, anzalna. Matoron. Dhâddhi berarti dâri attas toron ka bâbâ. Mon sapanèka, bilâ kamoljâ'ân ka'dinto bâdâ è langngè', sè è bhumè ka'dinto bhunten. Lah, mangkèn sè è bhumè ka'dinto ètoronè dâri langngè', berarti Qur'an ka'dinto para rabu benar-benar akan membawa manfaat bân barokah ka orèng sè bâdâ è bhumè. Allahumma shalli ala Muhammad. Lerres, ghi? Maka malem arè mangkèn kaulâ bân ajunan memperingati tentang turunnya Al-Qur'an è malem 14 Ramadan. 14 ghi? È malem 14 è bulân Ramadan taon 1443. Kenapa diperingati? Karena bâdâna Al-Qur'an, kaulâ ajunan ka'dinto ètompo'è bânnya'-bânnya' barokah. Tompo'è bânnya'-bânnya' manfaat. Karena terus terang, sennèng ta' onèngnga orèng Islam maos Al-Qur'an. Èolangana polè, sennèng ta' onèngnga orèng Islam maos Al-Qur'an, terbata-bata pasti membaca Al-Qur'an. Rèng Islam sadhâjâna pasti membaca Al-Qur'an, walau tidak bisa membaca tulis Arab Al-Qur'an. Buktèna, bhâjâng mon tadâ' Fatihah, ta' sah. Dhinèng Fatihah, Qur'an. Bân ca'èpon Imam Nawawi, sè 30 juz bâdâ è Fatihah. Sè Fatihah ka'dinto bâdâ è bismillah. Sè bismillah ka'dinto bâdâ è ebbâ'. Bi kana ma kana wa bi yakunu ma yakun. Sebab saya sesuatu yang telah ada menjadi ada, dan sebab saya juga, kata Allah, sesuatu yang akan ada menjadi akan ada. Allahumma shalli ala Muhammad. Berarti mon bâdâ orèng bâ ngoca', "Kaulâ ta' toman maca'an Al-Qur'an," lècèk. "Kaulâ ta' onèng maca Al-Qur'an, kaulâ ta' toman maca Al-Qur'an," lècèk. Ghân Fatihah berarti la maca. Sudah. Jelas. Bahkan Fatihah ka'dinto para rabu, Fatihatul Kitab lima quri'at lah. Orèng maca Fatihah ka'dinto dâri mustajabba Fatihah ka'dinto, napa can tojjhuna? Dâri rajâna khasiat. Èpanambhâi orèng maca Fatihah. Bârâs, walaupun tidak cepat, perlahan-lahan. Napa can nènga'na? Karena bâdâ jhât lèsan tajem nèka bâdâ. Bâdâ sè ta' patè tajem. Anapa? Bânnya' ghâllu dhâbu sè ta' patè tajem. Bânnya' camporna. Kèng mon jhât dhâbuna molaè dâri awal jhât jem-tajem. Masalah bhâreng hak malolo. Wirid malolo. Dzikir malolo. Sakalè maos Fatihah, tajem, Pak. Kèng mon sè èkabânta ka'dinto teppa' ka bab-bab sè ta' patè saè. Sè ta' patè èkendhâ'i malaèkat, conto. Maaf, maaf. Mon ajhi-jhânjhi, ta' toman teppa'. Ngalto' makè malaèkatta. Dâri bâcangnga. Ngalto' malaèkat. Sampèyan mon lècèk, ngalto'. Ngalto' malaèkat. Dhinèng kaulâ bân panjhennengngan para rabu butuh pendampingan malaèkat, betul? Apa èngghi, Pak? Butuh pendampingan malaèkat. Buktèna jhâ' butuh pendampingan malaèkat, malaèkat ka'dinto ta' kasokan ka bhârâng sè ta' patè saè. Contona, nalèkana Rasulullah èrabuwi wahyu pertama, Sampè' Rasulullah ka'dinto ngètèk polana èghellu' sareng Malaèkat Jibril. Ghubâr, mator, adhâbu dâ' ka Sayyidatina Khadijah binta Khuwailid, sè ri'-bâri'na tangghâl 11 diperingati haul èpon, èngghi? Diperingati, ghâruwa nèng è syi'ir sè segghut èmaos sareng Ki Maimun Zubair, "Sa'duna fid dunya, fauzuna fil ukhra, bi Khadijatal Kubra." Kan ghâ' sih, ngghi? Wa Fatimataz Zahra, ka'dissa' pon lagu-lagu dhibi'. Èngghi, ulusna Lè' Zen nèka. Budi mon ghulâ sowara ta' patè sèpa'. Tako' paghâgghâr palengngen sampèyan. Bânnè kèng dâri nyamana. Bâddhâ sowarana. Pon. Sayyidatina Khadijah èdhâbuin sareng Rasulullah, "Salèmodhin ghulâ, salèmodhin. Ko' mènggil." Anapa para rabu? Ada sebuah kekuatan dahsyat memeluk beliau. Ngètèk. Terus kemudian Rasulullah ini curiga, "Ada apa saya ini sebenarnya? Engko' rè bâdâ remma'a." Dhâddhi, Rasulullah ka'dinto para rabu pernah kalut, pernah juga. Manusiawi, ngètèk, pernah kalut. Kemudian Sayyidatina Khadijah adhâbu, "Ajunan ta' kèra èkanèyajâ bân Allah. Polana ajunan bellas ka orèng, nolongan orèng, mon katamoy ngormat, mon ta' parcajâ, jhâ' ka'dinto kèng ta' ngèna ajunan, ka'dinto malaèkat sèttong tandhâ ajunan kèng bherri'na pangkat è ajunan Allah. Abdhina samangkèn abhuktèyaghi ka ajunan." Èbhuktèyaghi kadhi ponapa, Lè'? Torè, abdhina berangkadhâ mangkèn. Torè, ka ka'dimma, ka ghuwâ sè ajunan ghi' bhuru bâdâ. Mèyos para rabu. Ini istri luar biasa. Mèyos. Dâpa' ka Ghuwâ Hira, ka'dinto èpèngkès sakonè'. Rasobbhâ Sayyidatina Khadijah. Èpapeddhâng aoratta. Sinar ka'dinto, nalèkana rabu sapanèka, Malaèkat Jibril rabuwâ, èpèngkès sakonè', èlang, Pak. Ka'dinto. Tandhâ jhâ' malaèkat. Ca'èpon Kè Maimun Zubair, nèka tandhâ kecerdasna Sayyidatina Khadijah. Padahal ayat menutup aurat pada waktu itu masih belum datang. Tapi beliau sudah luar biasa. Sudah canggih seperti itu. Dhâddhi, mon malaèkat ka aurat, ta' kèra kasokan. Mangkana teppa' orèng bâbinè', wahai para wanita. Wahai para wanita, sè bâdâ mangkèn panèka, nèka polana ghâbâyâ para pemuda panèka. Wahai para pemudi, sakèng ajaran NU, wahai para fatayat, ijâ rèng bânnè ajaran NU, walaupun nèka orèng NU, kèng ghulâ ngoca', wahai para pemudi, karena sè nangghâ' pemuda. Iyâ, kèng ta' patè bânnya' ngara pemudi, ma' cora' la lèng-olèng masa nèka. La bânnya' sè seppo-seppo nèka. Kèng ghulâ matora, wahai para wanita, ajunan jâgâ aoratta, èngghi? Orèng notop aorat ka'dinto bânnè urusan èkalebur ta' èkalebur. Bânnè urusan èkaterro ta' èkaterro. Dhâddhi tadâ' carètana bâdâ bhâsa, totop ghânèka, pasang kalambhina pateppa', dhusèra sè terro jâ' ghulâ la towa. Tidak ada alasan. Kenapa? Karena sekali terbuka aurat itu, malaikat ta' nyemma' para rabu. Berarti energi positif ta' patè nyemma'. Sè nyemma' energi negatif dari setan. Jelas? Mon la energi negatif sè nyemma', èpancèng dâri energi negatif sè kalowar dâri bhâdhân, maso' ka napsona rèng lalakè', musibah. Musibah. Positif. Bânnè positif corona. Nèka sè maèlangan ghânjhârân powasaan. Mon pas ngoca', "Sweet, sweet." Ka'dinto. Dhâddhi, para rabu, toronna wahyu ka'dinto, saya ulang, toronna wahyu ka'dinto adalah pertanda kebaikan bagi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi, kaulâ bân ajunan bâdâ Al-Qur'an ka'dinto pacè' sakalangkongnga. Cè' sakalangkongnga. Sabâb kaulâ bân ajunan ka'dinto kaghâli, tanpa adanya Al-Qur'an, kaulâ bân ajunan pastè posang. Pastè posang. Napa polè? Ta' osa sampè' onèng ma'nana. Ta' osa sampè' atoro'. Apa polè pas atoro'? Ta' osa sampè' pas atoro' essèna. Ghân maos bhâi ampon dhâddhi tambhâna atè. Maos, la pas istiqomah maos. Dâri adâ' ka budi, dâri adâ' ka budi, dâri adâ' ka budi. Kèng ghâlânon. Ah, bâdâ ghâlânon nèng. Qur'an ka'ènto mahilun musaddaq. Mahilun musaddaq. Apa? Qur'an nèka ghu'-lagghu' mondhul mamadhul èèngghi'i bân Allah. Kènto ta' toman atoro'. Kènto ta' toman maca. Allah adhâbu, "Iyâ." Ya, dina. Sènga' Qur'an, ghuru, sè maos sampèyan dhâddhi saksè, ghuru. Insyaallah makè sowarana ka'dinto para rabu ècatet. Loh, ma' onèng sampèyan, Kè Musleh? Ghulâ curiga. Anapa mon maos sahurup ma' pas ollè 10? Kan berarti suara. Paham? Suara. Dhâddhi maos sareng ajunan ka'dinto. Ghân sahurup ollè 10, berarti suara, berarti suarana ajunan. Pas polè nèng beberapa hadis laèn, dzikirra orèng sè semma' ka Allah ka'dinto agerrung ca'èpon padâ bân monyèna nyarowan. Èkèdhing. Sampè' para malaèkat ka'dinto dâlâ apal ka sowarana. Dhâddhi orèng ka'dinto mènabi lebur adzikir, aparnyo'onan dâ' ka ajunanèpon Allah. Pas os-maos ta' dhuli diwujudkan oleh Allah, malaèkat ka'dinto sampè' komplain. Ta' langkong, "Ya Allah, nyo'ona du'ana Musleh." Èghellur. Iyâ, jhâ' rèng sè apidato, kè. Masa' nyontowaghi empèyan, jhâ' rèng ghulâ ta' kennal ka empèyan. Iyâ, mah, yu Sodik. Sadik, Sadik, Sadik. Iyâ kan mon so kan ta' patè bâdâ, mon è lèntèng, mon sa bâdâ. Nyo'ona. Sadik ka'dinto parnyo'onna tarèma'aghi, ya Allah. Arapa? Abdhina dâlâ apal ka sowarana. Abdhina dâlâ apal ka sowarana. Loh, panjhennengngan ma' dhâddhi malaèkat. Langngè' dâlâ apal ka sowarana panjhennengngan. Nèka bâdâ duwâ' lobâng nèka, ya, yâ, nèka. Bâdâ duwâ' labâng. Labâng, lobâng. Karena mon bâdâ labâng, pastè bâdâ lobângnga. Mon tadâ' lobâng, apa nyaman? Ya kan labâng. Èngghi? Kan bâdâ, "Ma min abdin illa wa lahu babani fis sama." Ah, nèng tafsir bâdâ. Bân-sabbhân kabulâna Allah nèka tong-sèttong orèng nèka tamaso' Musleh, nèka andi' duwâ' labâng nèng attas langngè'. Labâng sèttongnga kalowara rejekkè, labâng sèttongnga maso'na amal kabhâghusân ka attas. Bilâ empèyan segghut mamaso' amal kabhâghusân ka attas, sret. Pas nèng-onèng ka'dinto para rabu ajunan pas sobung omor, nangès langngè'. Mangkana pas èkèyaè, dhâng-kadhâng èratoraè, durus bilâ orèngnga sèdhâ. Kan bâdâ, kan? Terus nangès. Mon nèng hadis, 40 sobbhu, 40 pagi, molar. Anapa? Karena la tadâ' setoran polè. Mangkana Fir'aun bân kaluwargana sè atoro' ka Fir'aun, nalèkana tadâ' omor, "Fama bakat alaihimus sama." Langngè' ta' nangès, torot, èko. Yâ ta' onèng nèng bâ'-abâ'ân. Dhâddhi, nèka bâdâ nèka para rabu. Bâdâ nèka. Bâdâ labâng, ka'emma Kè Musleh? Jhâ' atanya, kaulâ padâ ta' tao. Yâ, mon sampè' tadâ' ètantowaghi, ka'emma ghi, jhâ' tadâ'. Bâdâ ghuru pa' bulân ghun. La ghânèka jhâ' tanya'aghi kaulâ, kaulâ padâ ta' onèng kèya. Kèng ghun nèng katerrangan sanèka. Empèyan ta' parcajâ, padâ. Parcajâ, padâ. Tadâ' masalah. Jhâ' kaulâ ghun nyonjhâng soro-moro. Yakin, èngghi. Ta' yakin, èngghi. Tadâ' masalah. Empèyan ta' yakin, kaulâ molè ta' kèra pakè tabu'. Apa nyarè lako pèkkèrra sè bâbâ. Sè penting ghulâ pon la marè aberri'. Nga' nèka, nga' nèka, nga' nèka, selesai tugas saya. Sè penting la marè.